Átta Bjarki Pétursson nr. 11, Ásgeir Baldurs er þarna nr. 12, Kristján Brúks markahæsti maður blikana í treyju nr. 13, Guðmundur Örn Guðmundsson nr. 16, Kristoffer Sigurgeirsson fyrirliði nr. 18, Rannver Sigurjónsson nr. 21, Hörður Bjarnason 25 og Ívar Jónsson í treyju nr. 27. Hér sjáum við svo á bekknum hjá blikonum, Arnar Arnarsson, Ívar Sigurjónsson, Kjartan Einarsson situr á bekknum í dag, Kristján Óli Sigurðsson og Gísli Herjólfsson og þjálfari blikana sem fyrr. Sigurður Grétarsson. Hér sjáum við lið Skagamanna, þar í markinu Ólafur Þór Gunnarsson í treyju nr. 12 og það eru leikmenn Andri Karvelsson nr. 3, Gunnlaugur Jónsson fyrirliði nr. 4, Reyni Leósson 5, Baldur Aðalsteinsson nr. 7, Hjörtur Hjartarsson markakóngur deildarinnar nr. 9, Kári Steinn Reynisson nr. 11, Grétar Rafn Steinsson nr. 16, Pálmi Haraldsson 20, Hjálmur Þór Hjálmsson nr. 25 og Ellert Jón Björnsson í treyju nr. 26. Á bekknum eru Páll Jónsson, Sigurður Þór Sigursteinsson, Haraldur Hinriksson, Guðjón Sveinsson, Unnar Valgeirsson og þjálfari Skagamanna Ólafur Þórðarson. Tveir kunnir kappar sem að mætast hér, þar að segja þjálfararnir. Þá voru athyglisverðir hlutir að gerast í síðustu umferð deildarinnar og þá einmitt voru Skagamenn að tilla sér á topp deildarinnar. Hafa núna einstigs forskot á Fylki í efsta sætinu. Fylkir tapaði á heimavelli fyrir Breiðabliki. Það þarf nú alla að vera minna knattspyrnu áhuga menn á þetta allt saman. Þetta kom svona nokkuð skemmtilega óvart og hefur hleypt á lítið skemmtilegri spennu bæði í toppbaráttuna og ekki síður í botnbaráttuna. Við erum nú eftir að kíkja betur á þetta allt saman hér á eftir, en allt að verða klárt. Jóhannes Valgeirsson er dómari hér í dag og aðstoðar dómarar Einar Kristmundur Guðmundsson og Guðmundur Heiðar Jónsson. Þannig að þetta er allt eins og það á að vera. Þetta er ósköp svipa á Old Trafford, kannski aðeins verra viður hérna. Ágætlega mætt á völlin í Kópavogi, það er nú svo sem engin ný saga. Kópavogsbúar hafa verið svona tiltölulega duglegir að mæta á völlin og hér er eins og kannski við var að búast líka mættur ágætur hópur stuðningsmanna í á. Þeim leiðist það nú ekki þeir eru komnir, ég hef ekki að segja, á gamalkunnar slóðir í toppsæti sjálft. Hér er að leika sína villi Reyni Leósson og Gunnlaugur Jónsson. Hann er að standa sig frábælega í sumar. Sævar Pétursson setti þennan bolta út af. Andri búinn að kasta boltanum hér inn, þá kemur Kári Steinn. Hann með sendinguna hér inn á teik og hér er baráttinn á teiknum en þetta skotir yfir. Þetta var ákveðlega gert, Hjörtur Hjartarsson lagði boltan hann út á Ellert Jón. Kemur Andri Karvilsson. Þetta er aukaspyrna, þarna er Þorsteinn Sveinsson brotlegur. Ítti þarna við Hirti. Það var nú svona nokkuð sakleysislegt að sjá, en ég held að þetta hafi nú verið rétt hjá Jóhannesi dómara. Sjáum að það er nokkuð ójöfn tölfræðin þegar kemur að leikbrotum 7-0. Hjálmur Dór með sendinguna hér inn á teig. Og Kári Steinn á þetta skot, en Atli Kveldsson velvakandi. Kári hitti nú boltan ekkit sérlega vel og það nú reyndar ekki alltaf að vera gríðarlega fast. Kemur Grétar Rafnsteinsson og með sendinguna hér inn í áttateiknum Hjörtur munaði litlu að næða að stinga sér þarna fram hjá Þorsteini Sveinssyni en það er eins og maðurinn sagði, það má einhver muna. Ég var nú að tala um að blikarnir þurfti að gera meira af þessu að svona koma, færa sér þess framar og setja svolítið pressu á skagavörnina en þá náttúrulega er að bjóða akkurat þessu heim, hröðum sóknum. Þetta sló allir yfir. Þetta var nokkuð lúmskur galli, hann var nú ekki mjög fastur en ágætlega staðsettur. Þetta er Andri Karvelsson sem á þennan skalla og allir gerir vel að verja þetta. Hér kemur boltinn alla leið til baka. Munaðinu minnstu að Hörður Bjarnason að stinga sér hann á milli. Þetta er akkurat rétt að hugafarið. Kemur Kristján Brúks að taka innkastið. Þessu eftir að svífa langt inn á teginn.
Og þessi bolti aftur fyrir endamörk eftir hornspyrna. Fyrri hálfleikurinn rétt rúmlega hálfnaður. Ekki kannski nein stór tíðindi, ekki nein stórkostlegir hlutir að gerast, en Skagamenn þó líklegri til að skora. Hér kemur skalli og Björn á línu! Vó! Wow. Og þetta aukaspyrna. Uss, uss, uss. Að það var Guðmundur Örn brotlegur. Hér sjáum við aftur hornspyrnuna. Kemur skallinn. Og nú skulum við taka dálítið vel eftir. Hvar fer boltinn í hann? Við sjáum það ekki alveg nógu vel. Á þessu myndu, þetta var Kári Steinn Reynisson sem stóð þann á línunni og bjargaði. Og kemur Baldur Aðalsteinsson. Vel eftir Jón hér út í hægra megin, aukaspyrna. Og sjá hvort að Skagamenn ná að gera eitthvað úr þessu. Þessi föstu leikatriði eru að fá núna held ég hvað, þriðju frekar en fjórðu. Aukaspyrnuna þarna rétt í grendu í vítateginn. Hér kemur skallinn og vel varið hjá Atla Knútssyni. Baldur Aðalsteinsson átti þennan skalla. Það svona aðeins að færast lífið í þetta. Vel gert, fallegur skalli og vel varið hjá Atla Knútssyni. Það gera þetta annarslega í blikarnir. Þá svona koma þeir aðeins framar og pressa svolítið á skagavörðinu. En það náttúrulega opna svolítið svæði fram á völlin og ein vel hefnu sending getur skapað hættu en væntanlega hefur þú þessi skalli þarna sem að Kári Steinn Bjarga á línu haft fín áhrif á blikana nú svona virðist sem að þeir hafi svona aðeins bætt í Þeir Kristoffer Sigurgeirsson og Kári Steinn ekkert að þessu Kári Steinn renni boltar fyrir inn á teg þar í Kjörtur og þetta vítaspyrna Jóhannes Valgeirsson, dómar ekki nokkrum vafa, hann var vel staðsettur, sá þetta ágætlega. Það nú einhver atgangur hérna á teiknum, gult spjald á Ívar Jónsson. Sjáum, hér kemur sendingin inn á teik. Hjörtur tekur hér á móti boltanum. Og svo hann fallinn. Sama Ívar Jónsson fékk hérna guldspjald rétt áðan fyrir að ganga þarna að hirtin á teiknum og hann þurfti nú eitthvað aðeins að láta hann vita því að sé lítið ekki alveg nógu vel á þessa frammistöðu. Ég gat nú ekki séð að fleiri spjöld fær á lofti en hér kemur vítaspyrnan og Hjörtur Hjartarson búinn að koma skagamönnum yfir á 29. mínútu, 11. markið hans í símadeildinni í sumar. Já, hann tekur þetta bara á öryginu. Það leikar á lífi, Hjörtur Hjartarson sem skoraði mark Skagamanna. Já, Skagamenn komnir yfir. Býður við, hér kemur Kristján Brúks. Hann að vísu aðleinn. Það fyrst núna sem að menn eru farnir að nálgast teginn. Það að segja blikar. Hörður Bjarnason. Náði ekki að taka bolta með sér þarna, hér hins vegar Grétar Rafn Steinsson brotlegur. Á, veggurinn, þessi tveggja manna skal vera á réttum stað. Hér kemur aukaspyrnan frá Kristoffer. Renni boltanum hér út á Sævar Pétursson og Sævar með fína sendingu hér inn á teig og skallin yfir frá Kristjáni Brúks. Falleg sókn hjá blikunum, þetta var vel gert, vel útfærið aukaspyrna. Feikilega góð sending frá Sævar hérna inn á teiginn. Alveg á hárréttum stað. Hún erum við að sjá hér. Hamaganginn inn á teig og þessi bolti dettur.
Já, þetta hefur verið bara gamla góða elsbítan, það munaði engu. Það skaga með bættu þarna við marki, hér Kári Steinn og reynir skot, það er hins vegar yfir. Hér sjáum við þetta aftur, Greta Rafna og skotið þarna. Já, já, þetta er Ívar Jónsson sem bjargar þarna nánast á línu. Er rétt og undan ekki, jú, jú, það er Reynir Leósson sem að sækir þarna á honum, gerir sér líklega. Kristján Brooks skallaði þarna bolta niður. Og þá flautar Jóhannes Valgeirsson til loka fyrirhálfleiks hér á Kópavogsvelli, þar sem að botnlið Breiðabliks tekur á móti toppliði IA. Allt til reiðu fyrir síðari hálfleikinn hér í Kópavogi og ég sé nú ekki fljót bragðin einar breytingar á liðunum. Ef við rétt í snarhasti hlaupum yfir þetta, þá stendur Atli Knútsson í markinu hjá Blikunum. Síðan koma þér Ásgeir Baldurs, Guðmundur Örn Guðmundsson, Ívar Jónsson, Þorsteinn Sveinsson, Kristoffer Sigurgeirsson, Rannver Sigurjónsson, Sævar Pétursson, Kristján Brooks, Hörður Bjarnason og Bjarki Pétursson. Hinum einn stendur Ólafur Þór Gunnarsson í markinu. Og aðri leikmenn Andri Karvelsson, Gunnlaugur Jónsson, Reynir Leósson, Baldur Aðalsteinsson, Hjörtur Hjartarsson, Kári Steinn Reynisson, Grétar Hafsteinsson, Pálmi Haraldsson, Hjálmur Gól Hjálmsson og Ellert Jón Björnsson. Hér Kristján Brooks í baráttunum við Andra Karvelsson. Jóhannes Valgeirsson hefur hann að dæmt Kristján brotlegan. Koma skagamennin nú aftur, boltinn hér inn á Greta Rafn og hann kominn inn á teginn, rennir boltanum út. Og hér kemur Kári Steinn, þetta er ekki rangstæða, þetta er mark! Hjörtur Hjartarsson að skora 12. markið sitt í deildinni. Skagamenn komnir í góð mál hér á Kópavogsvellinum. Sjáum, hér kemur boltinn, Kári Steinn gerir vel að kasta sér þarna niður og koma boltanum aftur inn í áttamarkteignum. Er vel gert, Hjörtur er fljótur átta sig, setur hann utan fótar þarna framhjá Atla Knútssyni. Annað mark skagamanna, 2-0 og Hjörtur Hjartarsson búinn að skora bæði mörkin. Hann er þá kominn í einn 12 mörk í 14 leikjum, hann er búinn að spila alla leikina. Hér kemur sendingin fram, hér kemur Hjörtur, hann á hér í höggið við Ásgeir Baldurs, næ skotinn og það er í hliðanetti. Þetta var ágætlega gert. Fram er í 7. sætinu með 13 stig og Keflavík í 7. með 16, þannig að það má ekki mikið út að bregða þar. Það verður reyndar nokkuð aðtilisvert að sjá hvað gerist í Laugardalum í kvöld, þar sem að Fylkir eru í heimsókn hjá Fram. Framararnir búnir að vera að spila alveg skínandi vel upp á síðkasti, ljómandi skemmtilegt lið og úrslit síðustu leik eftir því. Það er ekki beinlínis hlaupeði að fara fyrst til Vestmannaeyja og svo til Grindavíkur og vinna báða leikina 3-1. En þarna á meðan að ég var að mala þessi ósköp, þá voru nú að gerast hlutir þarna inn á vellinum. Þarna liggur einn bliki og hér sjáum við hvar Baldur Aðalsteinsson er að ganga af leikvelli. Hann var rekinn út af. Jóhannes Valgeirsson sýndi honum rauða spjaldið. Þeir lágu nú reyndar þarna tveir. Sjáum, hér kemur Ívar. Hér er Rannveig Sigurjónsson, Þorsteinn framlengi boltan, hér kemur Ívar. Og, boltinn náði næstu því til Kjartans, hann er reyndar stórhættulegur þarna rétt fyrir utan teginn. Og hér, Ólafur Þór nær þessu. Það svo sem kemur ekkert mjög óvart að sjá að Blikarnir skuli reyna að koma Kjartan í skotstöðu þarna fyrir utan teginn. Þetta reyndar alveg ágætt en stillurinn hér hjá Kristján Óla. Hér er Ásgeir Baldurs.
Ef að blikarnir ætla sér býður við. Hér Ívar kominn í þröngt færi og þess inn í blikarnir eru búnir að minnka muninn. Að hlauta koma því. Þetta búin að vera ansi hreint þungsótt núna síðustu mínúturnar. Á þess að þeim tækist að ná kannski afgerandi færi en það kemur hins vegar hér. Já, já. Þetta Hörður Bjarnason. Ívar ánáttúrulega heiðurinn að þessu fer hér fram hjá Gunnlaugi. Og Hörður mokar boltana fatt yfir línuna. Staðan orðin 2-1. Og þetta mark kemur á 80. mínútu. Kemur Sævar Kjartan aftur. Hér hann kominn svona á hættusvæðið. Ívar Sigurjónsson snýr sér við, kemur með boltan hér út til hægri. Þá sendingin inn á teig. Þetta að verða ansi hreint harða sókn í blikana hér á lokum mínútunum. Ásgeir Baldvins og hér kemur Kristoffer Sigurgeirsson og Guðmundur Örn. Ná sendingunum hér inn í áttateignum og hér kemur Ívar og hann jafnar! Þetta reyndar Kristján Óli Sigurðsson sem kom inn á sem varamaður hér áðan og hann búinn að jafna metin 5 mínútur fyrir leikslok. Þetta svakalegur endasprettur hjá Blikunum. Sjá hér sofna skagavörnir hérna, menn átta sig ekki á þessu. Tekur boltan niður, sallarlegur, setur hann á milli fóta, Ólafs Þórs. Þetta svakalegur sprettur hjá Blikunum. Og henn bætir í regnið. Hér Jóhannes Valgeirsson að dæma aukaspyrnu, Andri ekki beilinni sáttu við að hann skildi stoppa þarna sóknina. Boltinn hér inn á teig og Gunnlaugur býr sig undir að taka við honum og gerir þetta vel, skýlir boltanum ágætlega. Þá Pálmi Haraldsson. Og þetta nú. Og íbýtt og þetta mark! Skagamenn eru væntanlega að tryggja sér hér sigurinn. Og það ekki Hjörtur Hjartarson? Hann að fullkomna þrennuna hér, Hjörtur Hjartarson. Þetta ótrúlegur leikur. Stingur sér þarna fram fyrir varnamenn og smellir honum í netið. Kristján Eiríksson leggur hér boltan til baka, þá kemur Ásgeir Baldurs. Og hér Jóhannes Valgeirsson að flauta til leiksloka á Kópavogsvellinum. Skagamenn bera hér sigurorð af Breiðabliki í athyglisverðum leik. Ég held að annað verði nú ekki sagt og setja leið svolítið pressu á Fylkismenn.